Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible Reading, notun din laga swagat ase. Aji din 572. Aji laga povitro kitab puribole tu Khandan khan laga poila kitab, chapters 1 through 4. Khandan khan laga poila kitab, chapter 1. Adam pora Abraham tok. Adam, Shet, Enosh, Kenan, Mahalalel, Jared, Henok, Methuselah, Lamech, Noah, Shem, Ham, aru Japheth. Japheth laga chokora khan Gomer, aru Magog, aru Madai, aru Javan, aru Tubal, aru Meshech, aru Tiras. Aru Gomer laga chokora khan Ashkenaz, aru Riphath, aru Togarmah. Aru Javan laga chokora khan Elisha, aru Tarshish, aru Kittim, aru Dodanim. Ham laga chokora khan Cush, aru Mizraim, Put, aru Canaan. Aru Cush laga chokora khan Seba, aru Havilah, aru Sabta, aru Raamah, aru Sabteka. Aru Raamah laga chokora khan Sheba, aru Dedan. Aru Cush paise Nimrod, tai etu prithibi te takat thakia hobo lagise. Aru Mizraim paise Ludim, aru Anamim, aru Lehabim, aru Naphtuhim, aru Pathrusim, aru Casluhim, jun khan pora ahise Philistine jati khan, aru Caphtorim. Aru Canaan paise Sidon laga poila jonom aru Heth, Jebus jati bi, aru Amor jati, aru Girgash jati, aru Hivite jati, aru Arkite jati, aru Sinite jati, aru Arvad jati, aru Zemir jati, aru Hamath jati. Shem laga chokora khan Elam, aru Asshur, aru Arphaxad, aru Lud, aru Aram, aru Uz, aru Hul, aru Gether, aru Meshech. Aru Arphaxad paise Shelah, aru Shelah paise Eber. Aru Eber osor te duita chokora jonom hoise. Ekta laga nam asile Peleg, kile koile tai laga homoi te etu prithibi bhag hoise. Aru tai bhai laga nam asile Joktan. Aru Joktan paise Almodad, aru Sheleph, aru Hazarmaveth, aru Jerah, Hadoram bi, aru Uzal, aru Diklah, aru Ebal, aru Abimael, aru Sheba, aru Ophir, aru Havilah, aru Jobab. Etu khan sob Joktan laga chokora khan asile. Shem, Arphaxad, Shelah, Eber, Peleg, Reu, Serug, Nahor, Terah, Abram, etu hi Abraham ase. Ishmael laga khandan khan. Abraham laga chokora khan Isaac aru Ishmael. Etu khan ase tai khan laga khandan khan. Ishmael laga poila jonom Nebaioth, etu piche Kedar, aru Adbeel, aru Mibsam, Mishma, aru Dumah, aru Massa, Hadad, aru Tema, Jetur, Naphish, aru Kedemah. Etu khan ase Ishmael laga chokora khan. Etia Keturah laga chokora khan, Abraham laga maiki nokorni. Tai bukhise Zimran, aru Jokshan, aru Medan, aru Midian, aru Ishbak, aru Shuah. Aru Jokshan laga chokora khan Sheba aru Dedan. Aru Midian laga chokora khan Ephah aru Epher, aru Henok aru Abida, aru Eldaah. Etu khan sob Keturah laga chokora khan ase. Esau laga khandan khan. Aru Abraham paise Isaac. Isaac laga chokora khan Esau aru Israel. Esau laga chokora khan Eliphaz, Reuel, aru Jeush, aru Jalam, aru Korah. Eliphaz laga chokora khan Teman, aru Omar, Zepho, aru Gatam, Kenaz, aru Timna, aru Amalek. Reuel laga chokora khan Nahath, Zerah, Shammah, aru Mizzah. Edom te asol thakia khan. Aru Seir laga chokora khan Lotan, aru Shobal, aru Zibeon, aru Anah, aru Dishon, aru Ezer, aru Dishan. Aru Lotan laga chokora khan Hori, aru Homam, aru Timna Lotan laga bhuini asile. Aru Shobal laga chokra khan, Alian aru Manahat aru Ebal, Shephi aru Onam. Aru Zebion laga chokra khan, Aya aru Ana. Ana laga chokra khan, Dishon, aru Dishon laga chokra khan, Amram aru Eshban aru Ithran aru Keran. Ezer laga chokra khan, Bilhan aru Zavan aru Jakan. Dishan laga chokra khan, Uz aru Aran. Edom laga raja khan. Itya etu khan ase, utu raja khan jun khan Edom jaga ke chulaise, kunba raja Israel laga bacha khan opor te chulabole age. Beor laga chokra Bela, aru tai laga town laga nam asile Dinhaba. Aru jetia Bela murise, Bosra pora Zera laga chokra Jobab tai putuli chulaise. Aru jetia Jobab murise, Teman jati khan laga jaga pora Husham tai putuli chulaise. Aru jetia Husham murise, Bedad laga chokra Hadad, jun Moab laga kheti te Midian ke marise, tai putuli chulaise, aru tai laga town laga nam asile Avith. Aru jetia Hadad murise, Masreka laga Samla tai putuli chulaise. Aru jetia Samla murise, Rehoboth nodi kinar laga Shaul tai putuli chulaise. Aru jetia Shaul murise, Akbor laga chokra Baal-hanan tai putuli chulaise. Aru jetia Baal-hanan murise, Hadad tai putuli chulaise, aru tai laga town laga nam asile Pai. Aru tai laga maiki laga nam asile Mehetabel, Matred laga chukuri, Mezahab laga chukuri. Hadad bi murise, aru Edom laga chutu raja khan asile. Chutu raja Thena, chutu raja Alia, chutu raja Jethet, chutu raja Aholibama, chutu raja Ela, chutu raja Penon, chutu raja Kenaz, chutu raja Teman, chutu raja Mibsar, chutu raja Magdiel, chutu raja Iram. Etu khan Edom laga chutu raja khan asile. Khandan khan laga poila kitab, chapter 2. Judah laga khandan khan. Etu khan Israel laga chukura khan asile, Reuben, Simeon, Levi aru Judah, Issachar aru Zebulun, Dan, Joseph aru Benjamin, Naphtali, Gad aru Asher. Judah laga chukura khan Er aru Onam aru Shelah. Etu tinta Canaan jati Shua laga chukuri pura taike jonom kuri kena dise. Aru Er, Judah laga poila jonom, utu malik osor te bia asile. Aru tai taike muraise. Aru tai chukura laga maiki tai nimite bukise, Phares aru Zerah. Judah laga pura chukura khan asile panchta. Phares laga chukura khan Hezron aru Hamul, aru Zerah laga chukura khan Zimri aru Ethan aru Heman aru Kalkol aru Dara tai khan pura. Aru Karmi laga chukura khan Achor, Israel ke diktar dia, jun kali thakia saman te galti kurise. Aru Ethan laga chukura khan Azariah. Raja David laga ghor manu laga hisab. Hezron laga chukura khan bi jun khan tai osor te jonom hoise, Jerahmeel aru Ram aru Chelubai. Aru Ram paise Amminadab, aru Amminadab paise Nahshon, Judah laga bacha khan laga nita. Aru Nahshon paise Salma, aru Salma paise Boaz, aru Boaz paise Obed, aru Obed paise Jesse, aru Jesse paise tai laga poila jonom Eliab, aru Abinadab dusra, aru Shimma tisra, Nethanel char, aru Raddai panch, Ozem choi, David sat. Jun khan laga bhuini asile Zeruiah aru Abigail. Aru Zeruiah laga chukura khan Abishai aru Joab aru Asahel tinta. Aru Abigail bukise Amasa, aru Amasa laga baba asile Ishmael jati Jether. Hezron laga khandan khan. Aro Hezron laga chokora Caleb tai maiki Azubah pura bacha khan paise, aro Jerioth pura. Etu khan tai laga chokora khan ase, Jesher aro Shobab, Ardon. Aro jetia Azubah murise, Caleb nijor nimite Ephrath luise, jun taike Hur pukhi kene dise. Aro Hur paise Uri, aro Uri paise Bezalel. Aro piche jai kene Hezron Gilead laga baba Makir laga chukri bhitor te jaise, jun ke tai shadi kurise, jetia tai 3 bar 20 sal asile. Aro tai pukhise tai nimite Segub. Aro Segub paise Jair, jun logote Gilead jaga te 3 aro 20ta town khan asile. Aro tai luise Geshur aro Aram aro etu laga town khan logote, matlab, 3 bar 20 town khan. Etu khan sob Gilead laga baba Makir laga chokora khan laga asile. Aro utu piche Hezron Caleb Ephrathah te murise. Tetia Hezron laga maiki Abijah tai nimite Tekoa laga baba Ashhur ke pukhise. Jerahmeel laga khandan khan. Aro Hezron laga poila jonom Jerahmeel laga chokora khan asile. Poila jonom Ram aro Bunah aro Oren aro Ozem aro Ahijah. Jerahmeel laga dusra maiki bi asile, jun laga nam asile Atarah, aro tai Onam laga ama asile. Aro Jerahmeel laga poila jonom Ram logote chokora khan asile, Maaz aro Jamin aro Eker. Aro Onam laga chokora khan asile Shammai aro Jada. Aro Shammai laga chokora khan Nadab aro Abishur. Aro Abishur laga maiki laga nam asile Abihail. Aro tai pukhise tai nimite Ahban aro Molid. Aro Nadab laga chokora khan Seled aro Appaim. Hoilebi Seled bacha khan nathaki kene murise. Aro Appaim laga chokora khan Ishi. Aro Ishi laga chokora khan Shishan. Aro Shishan laga bacha khan Ahlai. Aro Shammai laga bhai Jada laga chokora khan Jeter aro Jonathan. Aro Jeter bacha khan nathaki kene murise. Aro Jonathan laga bacha khan Peleth aro Zaza. Etu khan Jerahmeel laga chokora khan asile. Etia Shishan laga chokora khan thakia nai, hoilebi chukri khan. Aro Shishan laga ekta nokor asile, ekta Egypt jati, jun laga nam asile Jarha. Aro Shishan tai laga nokor Jarha ke nijor chukri dise maiki hobole. Aro tai pukhise tai nimite Addai. Aro Addai paise Nathan, aro Nathan paise Zabad. Aro Zabad paise Ephlal, aro Ephlal paise Obed. Aro Obed paise Jehu, aro Jehu paise Azariah. Aro Azariah paise Helez, aro Helez paise Eleasah. Aro Eleasah paise Sisamai, aro Sisamai paise Shallum. Aro Shallum paise Jekamiah, aro Jekamiah paise Elishama. Caleb laga dusra khandan khan. Etia Jerahmeel laga bhai Caleb laga chokora khan asile. Tai laga poila jonom Mesha, jun Ziph laga baba asile. Aro Hebron laga baba Mareshah laga chokora khan. Aro Hebron laga chokora khan Korah aro Tappuah aro Rekem aro Shema. Aro Shema paise Rekem, Jorkeam laga baba. Aro Rekem paise Shammai. Aro Shammai laga chokora asile Maon, aro Maon Beth-zur laga baba asile. Aro Ephah, Caleb laga maiki nokorni, pukhise Haran aro Moza aro Gazez, aro Haran paise Gazez. Aro Jahdai laga chokora khan Regem aro Jotham aro Geshan aro Pelet aro Ephah aro Shaaph. Maakah, Caleb laga maiki nokorni pukhise Sheber aro Tirhanah. Tai bi pukhise Madmannah laga baba Shaaph, Machbenah laga baba Sheva, aro Gibeah laga baba. Aro Caleb laga chukuri asile Achsah. Etu khan Hur laga chukura, Caleb laga chukura khan asile. Poila jonom Ephrathah, Kirjath Jearim laga baba Shobal, Bethlehem laga baba Salma, Beth Gader laga baba Hareph, aro Kirjath Jearim laga baba Shobal laga chukura khan asile Haroeh aro adha Manahath jati khan, aro Kirjath Jearim laga ghor manu khan, Ithrai jati khan, aro Bo jati khan, aro Shemat jati khan, aro Mishra jati khan. Taikhan pora ahise Zareath jati khan, aro Eshtaol jati khan. Salma laga chukura khan, Bethlehem aro Netophath jati khan, aro Ataroth aro Joab laga ghor, aro adha Manahath jati khan, aro Zor jati khan. Aro master khan laga ghor manu khan, jun khan Jabez te thakise. Tirath jati khan, Shimeath jati khan, aro Succoth jati khan. Etu khan ase Kenite jati khan, jun khan Hamath pora ahise, Rechab laga ghor laga baba. Khandan khan laga puila kitab, chapter 3. Raja David laga bacha khan. Etia etu khan David laga chukura khan ase, jun khan tai osor te Hebron te jonom hoise. Puila jonom Amnon, Jezreel maiki Ahinoam pora. Aro dusra Daniel, Carmel maiki Abigail pora. Tisra Geshur laga raja Talmai laga chukuri Maacah laga chukura Absalom. Chautha Haggith laga chukura Adonijah. Panch Abital laga Shephatiah. Choi tai laga maiki Eglah pora Ithream. Etu choita te tai osor te Hebron te jonom hoise. Aro tate tai 7 sal aro 6 mohina cholaise. Aro Jerusalem pora tai 30 aro 3 sal cholaise. Aro etu khan tai osor te Jerusalem te jonom hoise: Shimea, aro Shobab, aro Nathan, aro Solomon. Charta Amiel laga chukuri Bathsheba pora. Ibhar bi, aro Elishama, aro Eliphelet, aro Noga, aro Nepheg, aro Japhia, aro Elishama, aro Eliada, aro Eliphelet, nota. Etu khan sob David laga chukura khan asile, maiki nokorni laga chukura khan charikini, aro tai khan laga bhuini Tamar. Raja Solomon laga khandan khan. Aro Solomon laga chukura asile Rehoboam, tai laga chukura Abia, tai laga chukura Asa, tai laga chukura Jehoshaphat, tai laga chukura Joram, tai laga chukura Ahaziah, tai laga chukura Joash, tai laga chukura Amaziah, tai laga chukura Azariah, tai laga chukura Jotham, tai laga chukura Ahaz, tai laga chukura Hezekiah, tai laga chukura Manasseh, tai laga chukura Amon, tai laga chukura Josiah. Aro Josiah laga chukura khan asile, poila jonom Johanan, dusra Jehoiakim, tisra Zedekiah, chautha Shallum. Aro Jehoiakim laga chukura khan, tai laga chukura Jeconiah, tai laga chukura Zedekiah. Raja Jehoiakin laga khandan khan. Aro Jeconiah laga chukura khan, Asir, tai laga chukura Salathiel, Malkiram bi, aro Pedaiah, aro Shenazar, Jekamiah, Hoshama, aro Nedabiah. Aro Pedaiah laga chukura khan asile Zerubbabel aro Shimei. Aro Zerubbabel laga chukura khan Meshullam aro Hananiah, aro taikhan laga bhuini Shelomith, aro Hashubah, aro Ohel, aro Berechiah, aro Hasadiah, aro Jusab Hesed, panchta. Aro Hananiah laga chukura khan Pelatiah aro Jesaiah. Rephaiah laga chukura khan, Arnan laga chukura khan, Obadiah laga chukura khan, Shekaniah laga chukura khan. Aro Shekaniah laga chukura khan Shemaiah, aro Shemaiah laga chukura khan Hattush, aro Igal laga, aro Beriah, aro Neariah, aro Shaphat, choita. Aro Neariah laga chukura khan Elioenai, aro Hezekiah, aro Azrikam, tinta. Aro Elioenai laga chukura khan asile Hodaiah, aro Eliashib, aro Pelaiah, aro Akkub, aro Johanan, aro Dalaiah aru Anani, satta. Judah laga khandan khan. Judah laga chukura khan, Phares, Hezron, aru Karmi, aru Hur, aru Shobal. Aru Shobal laga chukura Reaiah paise Jahath, aru Jahath paise Ahumai aru Lahad. Etu khan Zorah jati khan laga ghor manu khan ase. Aru etu khan Edom laga baba ase, Jezreel aru Ishma aru Athbash. Aru takhan laga bhuini laga nam asile Hazelelponi. Aru Gedor laga baba Penuel, aru Husha laga baba Ezer. Etu khan Hur laga chukura khan ase, Ephrathah laga poila jonom Bethlehem laga baba. Aru Tekoa laga baba Ashur laga duita maiki asile, Hela aru Naarah. Aru Naarah tai nimite bukhise Ahuzam aru Hepher, aru Tameni aru Ahastari. Etu khan Hara laga chukura khan ase. Aru Hela laga chukura khan asile Zeret aru Jezoar aru Ethnan. Aru Koz paise Anub aru Zobeba aru Huram laga chukura Aharhel laga ghor manu khan. Aru Jabez nije bhai kokai khan pura besi sonman thaki asile. Aru tai laga ama tai laga nam Jabez matise. Koise, kile koile ami tai ke dukh pura bukhise. Aru Jabez Israel laga Ishwar ke matise, koise, "O, apuni hosa pura ami ke asis kurise koile, aru ami laga jaga dangor kurile, aru apuni laga hath ami logote thakile, aru apuni ami ke bia pura bachai kena rakhise koile, titia etu ami ke diktar nadibo." Aru tai ke mangise, Ishwar tai ke utu dise. Dusra ghor manu laga nam khan. Aru Shua laga bhai Kelub paise Mehir, jun Eshton laga baba asile. Aru Eshton paise Beth Rapha, aru Paseah, aru Ir Nahash laga baba Tehinnah. Etu khan Rekah laga manu khan ase. Aru Kenaz laga chukura khan Othniel aru Seraiah. Aru Othniel laga chukura khan Hadad. Aru Meonothai paise Ophrah. Aru Seraiah paise Joab, Ge-harashim bahar niche laga baba. Kile koile tai khan mistri khan asile. Aru Jephunneh laga chukura Caleb laga chukura khan Iru, Elah aru Naam. Aru Elah laga chukura khan, matlab Kenaz. Aru Jehalelel laga chukura khan Ziph aru Ziphah, Tiria aru Asarel. Aru Ezra laga chukura khan asile Jeter aru Mered aru Epher aru Jalon. Aru tai bukhise Miriam aru Shammai aru Eshtemoa laga baba Ishbah. Aru tai laga maiki Jehoaddah bukhise Gedor laga baba Jered, aru Soko laga baba Hepher, aru Janoah laga baba Jekuthiel. Aru etu khan ase Pharaoh laga chukuri Bithiah laga chukura khan, jun ki Mered luise. Aru tai laga maiki Naham laga bhuini Hodiah laga chukura khan. Karmi jati Keilah laga baba, aru utu Maakath jati Eshtemoa. Aru Shimon laga chukura khan asile Amnon, aru Rinnah, Ben-hanan, aru Tilon. Aru Eshel laga chukura khan asile Zoheth aru Ben-zoheth. Shelah laga khandan khan. Judah laga chukura Shelah laga chukura khan asile Lekah laga baba Er, aru Mareshah laga baba Laadah. Aru taikhan laga ghor pura ghor manu khan jun khan linen te bhal pura kam kure, Ashbea laga ghor pura, aru Jokim aru Jozeba laga manu khan, aru Joash aru Saraf, jun laga Moab aru Jashubi-lehem te jaga asile, aru etu khan puila laga saman khan asile. Etu khan mati borton kuria khan asile, aru etu khan, utu khan, jun khan, ghas khan aru bera khan majo te thake. Tate tai khan raja logote thake, tai laga kam nimite. Simeon laga khandan khan. Aru Simeon laga chokra khan asile Nemuel aru Jamin, Jarib, Zerah aru Shaul. Tai laga chokra Shallum, tai laga chokora Mibsam, tai laga chokora Mishma, aro Mishma laga chokora khan, tai laga chokora Hammuel, tai laga chokora Zaccur, tai laga chokora Shimei. Aro Shimei laga 16 chokora aro choita chokori asile. Hoile bi tai bhai kokai khan laga bisi bacha khan thakia nai. Tai laga sob ghor manu bi bisi kuribo paria nai, Judah laga bacha khan nisina. Aro tai khan Beersheba te thakise, aro Molada, aro Hazar Shual, aro Bilhah te, aro Ezem te, aro Eltolad te, aro Bethel te, aro Hormah te, aro Ziklag te, aro Beth Marcaboth te, aro Hazar Susim, aro Beth Bichri te, aro Shaaraim te. Etu khan asile tai khan laga town khan David raja hua tok. Aro tai khan laga bosti khan asile Etam, aro Ain, Rimmon, aro Thophen, aro Ashan, panchta town khan. Aro tai khan laga sob bosti khan ji thik etu town khan te ke gol kuri kena asile Baal tok. Etu khan asile tai khan laga thakia jaga khan aro tai khan laga khandan. Aro Meshobab, aro Jamlech, aro Joshah, Amaziah laga chokora, aro Joel, aro Joshabiah laga chokora Jehu, Seraiah laga chokora, Asiel laga chokora, aro Elioenai, aro Jaakobah, aro Jehoshaiah, aro Asaiah, aro Adiel, aro Jesimiel, aro Benaiah, aro Shimei laga chokora Ziza, Allon laga chokora, Jehiah laga chokora, Shimri laga chokora, Shemaiah laga chokora. Etu khan jun khan ke tai khan laga naam khan pura janaise, nijor ghor manu khan laga neta khan asile. Aro tai khan baba khan laga ghor bisi hui thakise. Aro tai khan Gedor te gusia tok jaise, matlab pahar niche laga purab phini tok, nijor bhera chaguli khan nimite ghas bisaribole. Aro tai khan bisi ghas kheti paise aro bhal. Aro utu jaga dangor asile aro chupchap aro shanti. Kile koile tai khan jun khan Ham laga asile, poila tate thakise. Aro etu khan jun khan ke naam pura likhise, Judah laga raja Hezekiah homoi te ahise. Aro tai khan laga triple ghor khan te marise, aro utu thakia manu khan ke jun khan ke tate paise. Aro tai khan ke aji ekdum khotom kuri dise, aro tai khan jaga te thakise. Kile koile tate tai khan laga bhera chaguli khan nimite ghas kheti asile. Aro tai khan pura kunba, matlab Simeon laga chokora khan, 500 manu khan Seir bahar te jaise. Tai khan laga captain khan ke lui kena Pelatiah aro Neariah aro Rephaiah aro Uzziel aro Ishi laga chokora khan. Aro tai khan bachi kena thakia Amalek jati khan ke moraise, jun khan polaise aro aji tok tate thakise. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aro Pavitra Atma he apni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishware sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.